Баскетбольний клуб «Хімік» виходить у фінал чемпіонату України. Южненці перемогли БК «Дніпро» у п'ятому матчі серії. Команди зіграли у Южному 16 квітня. У час вирішальної битви обидва колективи мали гучну підтримку з боку своїх вболівальників. Трибуни заповнилися майже вщент. За півтори зіграні хвилини відкрив рахунок Олександр Мішула з триочкової дуги. У «Хіміка» на початку матчу більшість атак завершував Сергій Павлов, який забивав з різних позицій. Ілля Сидоров, який щойно вийшов з лави, влучив два дальніх. У дніпрян добре виходило працювати у трисекундній зоні. Команди грали рівно протягом усієї чверті. Перша десятихвилинка завершилася на користь «Хіміка» з рахунком 21-19. Протягом п'яти хвилин другої чверті команди продовжили рівне протистояння. Своїм влучним триочковим Кирило Марченко змушує наставника дніпрян взяти хвилину. Після тайм-ауту команди влучили по дальньому. У Дніпра відзначився Максим Закурдаєв, у «Хіміка» Олександр Рябчук. Свій успіх южненці зуміли розвинути, вийшли вперед та закріпили перевагу. 38-29 по завершенню першої половини. Значно краще провели дніпряни третю чверть. Гості активно взялися за відновлення рівності у матчі. У цьому їм допоміг їхній головний козир – дальній кидок. 5 триочкових залетіло до кошика южненців протягом чверті. 3 з них реалізував Олександр Мішула. Дніпряни скорочують та у кінцівці десятихвилинки виходять вперед. 52-54 попереду гості. З рахунком 14-25 дніпряни виграють цю чверть. Початок підсумкового ігрового відрізку ознаменувався щільним захистом у виконанні южненців. Знайшов свою гру під кошиком Крістіан Джонс. Влучний дальній залітає від Олександра Антипова. У складі дніпрян найкориснішим у компоненті набору очок залишався Мішула. Під кошиком працював Кирило Натяжко. Надважливу трьоху реалізовує Кирило Марченко. Потім Сергій Павлов заряджає свою трійку. На останні дві хвилини матчу команди увімкнули шалений захист. Крістіан Джонс забиває два з колом. І ще три очки від Марченка, який цього дня був у вогні. Плюс 4 для «Хіміка». Дніпряни почали використовувати тактику швидкого фолу. І хоча гості боролися до останнього, відігратися южненці їм шансів не дали. Матч завершився перемогою «Хіміка» з рахунком 76-71. У фіналі «Хімік» гратиме проти столичного «Київбаскета», а «Дніпро» зустрінеться із Запоріжжям у серії за бронзу. Серед гравців відзначимо у складі гостей Олександра Мішулу, який здобув 20 очок та зробив 4 перехоплення, віддав 5 асистів. У Кирила Фесенка 12 очок та 8 підбирань. У «Хіміка» Сергій Павлов здобув 19 очок та зробив 6 підбирань. Кирило Марченко набрав 16 очок. За крок від трипл-даблу Деон Едвін. У нього 9 очок, 11 підбирань. Бирань та 10 передач. Хочу поздравить всех, кто за нас болеет, искренне все наши фанаты. Сегодня собрался полный зал. Хочу всех поздравить с победой и руководство. Спасибо болельщикам. Просто шум был в зале, сумасшедшая поддержка. За это огромное спасибо. Ну и по игре. Просто надо было стоять на правилах, стоять как одна команда, поддерживать друг друга. И мы выиграли борьбу, за счет этого выиграли игру. В первую очередь я хочу поблагодарить всех болельщиков. Сегодня действительно был полный зал, реально полный зал, именно sold out. То есть я не помню давно, когда такое было. То есть реально очень давно. Спасибо каждому, кто пришел, поддержал нас в эту непростую, да, минуту, в этой непростой игре. Их поддержка для нас была очень важна. И хочется, чтобы приходили всегда и поддерживали нас именно таким полным залом, а мы уже будем делать все необходимое для того, чтобы радовать болельщика такой игрой. По игре что могу сказать? Получилась очень хорошая серия, очень тяжелая серия. Я ребятам сказал в раздевалке, что 9 месяцев мы работали для того, чтобы иметь домашнее преимущество. И если кто отмотает назад первое превью к первой игре полуфинала, я сказал, что нужно использовать домашнее преимущество. И так оно получилось, потому что в Днепропетровске очень тяжело играть. Днепропетровск очень хорошая, сильная команда с очень хорошей ротацией, с разным составом, маленьким, большим, смолбол, как угодно могут играть. Очень тяжело было по ходу этой серии. Мы меняли что-то, Днепропетровск менял что-то. Очень интересная была серия с точки зрения тактики, как нам приходилось тяжело играть с таким супер игроком, как Кирилл Фесенко, да, который, знаете, это игрок не из нашей лиги. Мы очень рады этой победе и
двигаемся дальше. Мне кажется, игра была достойная пятой игры. Как бы для зрителя получилось зрелищное, мне кажется. И нас приехали поддержать болельщики. Очень мы за это благодарны им. Атмосфера в зале была шикарная. И игра была равная приблизительно там, до конца где-то. И в конце мы на протяжении игры делали свои глупые ошибки, но где-то держались, может, за счет попаданий. А в конце они воспользовались нашими ошибками, где-то разыграли нас за счет более легкой своей пятерки, попали трехочковые. И в конце мы сделали пару бросков, которые не забили, пару потерь. Эта игра как бы очень сложно терпеть такое поражение, но ничего. Будем работать дальше, будем стараться не повторять таких ошибок. Как бы пацаны Химик, они молодцы, у них такой заряд. Как бы импонирует эта команда, желаем удачи в финале. Слишком много очков они набрали после наших же ошибок. Ну и плюс к тому, что все-таки дома мы лучше попадаем в свои кольца. Сегодня было бросков свободных, и которые не зашли в кольцо, очень много. Очень много, и в принципе я рад, что ребята выполняли эти броски, они должны бросать свободные. Вот, но сегодня мы их не забили. К сожалению, мы пока от этого слишком много. Наше нападение зависит именно от дальних попаданий. Нападение наше такое. Фисенко сделал прекрасную работу под щитом, стягивал всю защиту, но не хватило нам попаданий именно с периметра. А Химик здорово провел эту серию. Очень хорошо настроились ребята на игру, и было видно, что они готовы. И желаем им дальнейшего успеха в финале. Фінальні матчі вже незабаром. Хімік має перевагу власного майданчика, тож перший та другий поєдинки відбудуться у Южному. Хімік та Київбаскет зіграють 20 та 22 квітня.